Hello, hello. Jana va mo? Nungla ho kija thei nam? Kipa me. Nisim 17, lha 6, kum 2025. Nikho 657 chan eihin puilhung pau Hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Amen. Pathen vahchoi la isah u le anom in a, phat che lam akihe ji pon, anom mama jengin. Hijongle phat te ho aban eichan achal pan kit tau hitin, amasapen in, tunia kimanchahna diu khatvei hin sim lha masapen inge. Taona eilamkaipi diu chu Pastor Thangneo hung hi ding ahin, lasa ding hi Nu Chinlam, anina a Golhang Thangneo, GMFDI, athumna hi Nungah Nunthing, tunia hi Pathen vahchoi la amaho cheng thum in ahin sah ding ahi. Pathen vahchoi la hin sa ding ho hi, hihen lang phat mang ding ho hijongle, kahin hetsah nom chu, hilanga keiman kadeidei in kabol thei pon, program kigongsa, hilanga ken kahin phondoh a, kahin tolthu ahin, koi tabang phat mang nom, um a le insung lang kiheto hitin, ikikhop khom nau, kin gona, lamkaipa, Pa Thangsei koma na kijamat leu hen ti chu, kahin hetsah nahiuve, hetsah sao hijongle, avel vel a kihetsah lou le, hethem lou a kei koma phat hung thum loi um jin na. Ina kihet khel kha diu jeh a chu, ti chu ihet chetna diuva kahin sei chen hihen lang. Pathen lekhabu theng mun khat kahin simdoh ding. Chujou tengle, taona het ding kahin phondoh ding, taona mipi taokhomna iman diu, taokhom, taochaina chu Pastor Lamcha, aman taochaina ahin nei ding. Chuchan chu hin phongdoh ta ding kate. Labu 24, chang 1 a pat a, chang 6 chan chu kahin simdoh ding ahi. Pathen Lhagaovin eina seipeh u, atahsan ho dinga eina peh u ahi jeh chun, chi Bible tamtah um jongle, hiche ho hi khatvei vei isim phong jiji diu kadei jeh a chu kahin sim phong nom ahi. Psalm number 24, chang 1 a pat chang 6 chan. Vannoi leiset le asunga um thil jouse Pakai a ahin, leiset le achung chengte abonchauva Pakai ja ahi. Pakaiyin twipi lailunga leiset asemdoh a, twikhanglen chunga atundoh ahi. Pakai lhangvum a kal thei koi hija, ahouin thenga lut thei koi ham? Thilse bol lou, mi lungtheng, doi hou lou, jou thu a kitep lou mi ahi. Amaho hi Pakaiyin phattheiboh intin, ahuhhing diu, themmona bei ahinau Pathen in phongdoh inte. Hitobang mi chu Pathen henga hung uva, Jacob Pathen angsunga lut diu ahi. Athutheng isimdoh thuneipan phatthei eibohpeh tauhen. Taona het ding kahin phon paipai ding ahi e. Pathen koma kipa thu seina le eima chang cheh kilhatna ina nei diu ahi. Ajeh chu Pathen in hilai muna lhagao meiti dinga ingansenauva Pathen lunglhaina itaodoh hinam? Nikho atam mana chu ikimoletsahpi uva ahile hilou ding ahi. Pakai nalunglhaina chu mitlhi, namitlhiu chu Michael vantil ho dinga atha apang ahi tin, lhagao mitlhi kithum u hite. Mitlhi neipuma Pakai lunglhaina taodoh thei cheh dingin eima cheh kilhan u hitin, Pathen koma kipa thu seina toh eima cheh kilhanna ina nei diu hi kahin deisah ahin, chule abana chun anina ding chun tunia kin gona Pathen vahchoi la sa ding ho, chule taona lamkai ding ho, Pathen in adinpi uva, lhagao o a eiho jousen jong ija uva, muntina tahsan chate ho, online a napang ho jousen jong lunggil tah a, amaho jousen jong ahetthem theina diuvin amaho, hiche tuni kin gona min chung ho jouse dingin jong taona nanei u hite. Athumna ding chun, Pakai lhacha ho adehset in, Pakai lhacha teni, Evangelist nu hin, Evangelist pu hin, amaho ahin, akithopi ho, atohkhompi ho, a insung mi ho jouse dinga taona idel jing diu ahi. Mihing ahiuve, amaho jong lhasam thei ahiuve. Agim behseh, achol behseh teng u jongle, mihing a, mihing lunggel ahung pot jin, ahi, ilou thei ma jong kihetkhelna jong um thei ji. Agilou pa in chea chu chance ahin lah thei ahin, hiche jeh a chu chate naote ho pansa jong amaho dinga lhepna hung lhung thei ahi jeh chun amaho jouse dinga hi tanlou beh mitlhi puma taona ina del jing diu ahi ti chu kahin seidoh nom hen lang. Hicheng thum chu hin tin ihetsoh nau chu na. Pathen thangvahna, kipa thuseina le eima cheh kilhanna, anina a tunia kin gona min cho ho, athumna a ding chun Pakai lhacha ho, Pakai lhacha teni ahin atohkhompi ho, insung mite ho, chate naote ho jouse a ding. Hicheng thum a dinga chu ina tao diu. Amen ihin tipeh diuvin Pastor Lamcha aman taona. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Ka kipah uve Pakai, nangma lungset panpina jal in tuni po chan gei hin mi tijat na maiman kun thei kit ding le ka dei ka ngai teu thum khom thei ding hung kalson thei ka um jal in hallelujah tin min theng ka thangvah in ahi. Pakai, nangma panpi kithopina jal hung hol jouse ngai jong, tahsa hat lou ten hatna, damlou ten damna, kipah lou ten kipahna, lungmonna neilou ten lungmonna, lhamonna ka nei theina ding, ka mi man, ka mi chan chen ma na lhagao in eihoupi uva, lhagao lang hatna le kipana ka nei thei ding, phatthei neiboh ding jong ka taovin ahi. Tuni kho in Pakai, na thu hin sei ding jong nangman mangcha kit in lang, na vahchoi le se ho jong nangman mangcha kit in lang, angai ding keiho jousen jong lhagao lang hatna le kipana ka nei theina diuvin, ka taokhomna ho jouse nangman eihetpi panpi din, na lungset panpina ngaichan kipa thu seipon hatchungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Pathen vahchoi la sa ding ho, ban a ichan a tol tau hite. Amasapen a Pathen vahchoi la sa dingin Nu Chinlam, Nu Chinlam, kigosa na um le jong phante. Anina dingin Golhang Thangneo, GMFDI, ama jong chu kigosa na um paipai dingin kihetsah uve. Athumna Nungah Nuntheng, nangho cheng thum chu Pathen vahchoi la sa dingin, hilai kigosa na um uvin lang ban a ichan hung kihah leu chun ti chu kahin hetsah nei uve. Tuin amasapen in Nu Chinlam Pathen vahchoi la sa dingin nakou taute. Hallelujah. Nunglam hon najat phat na vai mo go ha ju behseh e. Hahsa in satang kate. Pathen ana vahchoi khom kit utin, ijat jing sao hijongle Pathen sungkon a gina ding chule. Tunin, hikoma GMFDI a taokhom ho, tahsan ho jouse, vana min kikouna sunga i um tah jing jeh uvin. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Hiche chu kalungthim a kangaito jing laiyin, hiche la hi Pakai in eihoupi in. Chua min kikouna sunga ka um ding, chua min kikouna sunga ka um ding. Hila chu Pathen vahchoina nasa khom ute. Aha dim behseh ne. Kahin la jeng ta. Pathen in bonchauvin phatthei boh peh hen. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin Ngailutna Cross ti la sa nge. Hello, hello, hello. jongle, kei ding tonsot na damna lui alou, thil dang jouse sangin alu pen e. Leng Christa chu tonsotna leng din kanei tai. Genthei hahsatna ho tam jeng jongle, ken tuh jing ding ngailutna cross. Kahin laisen ken seilet ponge. Kahinna hi ama ding kape, tonsotna ding ngailutna cross. Kahinna hi ama ding kape, tonsotna ding ngailutna cross. Kipah e, Pathen phattheiboh peh tau. Nungah Nuntheng umlou ham? Umlou hile kilom in a. Aum talou ahile, tua hi taona ilamkai peh diu Pastor Thangneo hi ding ahin. Ama ikounau jong hin tin mipi bonchana ding utin la khat nasa khom u te. Iti ngai tam lungset kidang ti chu ana sao hitin. Ama kouna toh gomin nungah Nuntheng umlou jeh in bonchan Pakai jana ding u hite. Pathen phattheiboh chang pumin Pastor Thangneo ama taona lamkai dingin nakou tau hite. Tua muna mit na sing ta diu te, kun lhau ten. Psalm number 133, chang 1na a chun, Vetan, sopi le sopi kipumkhat a chenkhom teng, iti phat a phat a lunglhai um hitam. Lu chunga thao mantam kinu a khamul geiya jolsuh jeng tabang, Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ahi. Zion molsang dunga hung phinlha ji, Hermon lhanga kikholdai tui tabang ahije. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin solin, tonsot tonsot a hinna ahitai. Malai ipu ipa teu Israel te hovin gan maicham ana to uvin, ato dungjuiyin Pathen alunglhaina dungjuiyin meikong ahung lenglha jin, ahalvampi jin. Hiche chun nitin chonset, kumtin chonsetna sutheng jouvin, ahin, tonsot a ichonsetna ho ana sop theng jou tapon. Hijeh in amatah in athisan in Calvary in eihung lhat tauve. Maicham mei in athisan ahung tohdoh tan ahi. Tunia nang le kei in jong Pakai in eiho inam u kitundohna ding le vannoi salvahna dinga Pathen in angeh chu thil dang ahipoi, namitlhi ahibouve. Aaron khamul a jolsuh thao mantam, hiche mitlhi chu hepa dinga gimnamtui chu. Zion lhanga Jerusalem chapnou dinga hung phinlha ji daitui chu hiche namit a, mitcho hihen lang mithah hijongle chun, namit a kon hung potdoh hiche mitlhi chu Pathen angeh ahibouve. Inam pumpiu mitlhi itamsen uva, inam u kitungdoh uva ding ahi. Pakai in thil dang angeh poi, mitlhi chu hi. Tuni in ni hijat hi, hilai muna nampi ding itaokhom tauve. Vannoi khang thusim a ana um khalou, houbunga kithete, aphung achanga kikhante, ajat anam a kikhante, akho akho a kidoute chu Pathen in tuni in hilai mun eitaokhomsah ta. Eitoukhomsah ta. O, hiche khat a thil kidang aumpoi. Pathen natoh hi aum ngailou thil aumtai. Houbung khat le houbung khat, insung khat insung khat, kithat ngapsah a kidou ngam. Tunin hilai muna Pathen mitlhi sengkhom eikoi u. Pathen henga mitlhi in thum ta ding. Hepa, hilai muna tahsanna na thusei son ho le taona lamkai ho, na ngailut kouna o hilson a pang ho, na thupha sei son ho chu nangin Aaron toh na tekah nahi. Tuni nikho in na lhacha lhumpen neopen hijongle, Aaron khamul a jolsuh thaotui mantam chu neipeuvin. Ka nam pumpiu chapnou ding vandaitui theng, mitlhi thengseh chu neipeuvin. Lhagao mitlhi chu neipeuvin, Hepa, tuni nikho in van lam sangin kahin thum uve. Gujuh bangin hin juh lhahsah tai. Ka nampi uva dingin Pakai, tuni nikho in athabeh in nidang toh bang louvin, tuni in athabeh in Pathen mitlhi tui neipe kit uvin. Khonung tengle kahin sit louna ding uvin Pakai, tuni nikho hin mitlhi tamtah nangin neipeuvin. Mitlhi pumpuma muchi tu dan neihil uvin. Akap pumpuma muchi tudoh ji nangin neihil uvin. Tunin Pakai, ka nampi diuvin kap thei ding le mitlhi tamtah seng thei dingin ka tibah ho, ka hinnau, ka lungthim a pumpin Nazareth Jesu minin kahung kilhan theng uve. Itao masang uvin, tuni taona iche ding dol hin sei katin. Akhatna, taona thupi dan le taona thahat dan le taona tahtah taote lolhinna thu kihilna in, Hannah taona, inu Luno, nu Hannah ipinu ana taona thu hi chomcha nasei utin, chujou tengle, chenlang naphat jousen tongin ti la chu sautin. I sah chai chai u le tunia hi guitan lou taona, i taona ding jouse u hi, ding u tin, tou u tin, kun u tin, khut jah u tin, tou mun in tao u te, akiti dungjuiyin. I taonau hi tanglou a i tao diu jeh chun hung sot them ding ahin. Taona item khat hi minute 5 5 saupen in tao u tin kan sei jiji ding. Hiche item a dingin tao u te kan ti ding, item chu kan sei jou le i tao ding u. Aphatai, tuhin hiche dingin tao u te kan ti kit le i tao jom pei pei ding u. Hiche taona item hi Pathen in nampi a dinga tao dinga thu eipeh u toh kilhon a, nampi kouna thu toh kitoh a, i taona ding ho hi, boncha, ban ban cha, item ho hi, item lah a jia tao jiji a vahchoi la sah chu um talouvin. Aboncha a, kigotna ho jouse hi kan sim lhah ji ding, i tao ji diu aphatei kan ti le, mitsing puma na khongai ji ding u, taona item chu na gel kit ding u, na min ding u, chuche chu na tao ji kit ding u. Aban ban a chu, ajo tah a chu, i bol diu ahin, chujou teng le, tuchung lhagao thuphon a kona, keima mimal a, tahsa thenna khatna kana nei tan, lungsung thenna hi Pathen jal in kanei in, abana tuchung in Pathen lhagao in eisutheng in. Hiche lhagao a kahung thenna thu hi, kakisuhdihna thu hi, keima mimal in testimony tabang in, thenna thu, lhagao thenna kachan dan thu hi hin sei katin, chujou teng le, i melmapau in adou lalpen i tao khom u, mitlhi i sen khom u, Pathen i vahchoi khom u hi i melmapau lunghanna pen ahi. I bol lou diuva adei pen chu hi. Kipa la, van mite toh, chung van mun nom a ti chu i sah ding u. I sah chai chai u le, tunia dinga tao khom jona, taona mama chu keiman kan chai ding hi chu, tunia dinga kilamkaina u, chaina hung hi pei intin, chi masanga i jo jong le phatcheh. Ahinla, phat hi pet lou hila, vai gei lou, vai ma lou tabang a i chai u thei jong le phatcheh in, ahinla, amat thei chan pana i chai u jong le, Pathen program thilgon hintin, hiche sunga insung langa, lhagao bu nodoh ding, lhagao bu chunga natoh ding, i bon va het ding a poimo um a, dopdoh a poimo a jong le, lhacha tenin kiphalam lou hela poimo dungjuia, an dopdoh jing thei u hintin, hijong chu insung langa, hilai mun nampi taona ahin, hilai khu nam mite ho taona ngaicha ho taona hi kit thotho ahi. Mimal a dinga taona ahin, hilai hi nampi a dinga taona ahin. Ania chu taona hi thotho ahi. Hiche taona teni hi niseh a thon thei lou, pel thei lou ahi. Tuhin i taonau kithopi dingin Hannah thusim a kon taona ahin na mang utin, Ephraim thinglhang gam sunga hin akho hi Ramatha amin gom in sei jeng utin, Ramatha kiti khoa hin mipa khat Elkanah kitipa hi ana chengin jini akomin, khatnu chu Hannah ahin, khatnu chu Peninnah ahin. Eiho min choma sei dinga chu Elkanah, Hannah, Peninnah atia le, Nana te insung hiu chu amo. Nana te na, Nana te ti bang uva, Nana te family hi. Ahile, Peninnah hin cha le nao, numei jong pasal jong tamtah ahin ta. Ahinla, Hannah kitinu hi Pathen in anaobu asenpeh in, nao anei thei tapon ahi. Hiche phat in hin, Shiloh, Israel te, Eli thempu pansatna, tunia Pathen kiphonna mun tabanga, amaho dinga amun theng khat u, maicham thilto tona mun u, Eli thempu achapa teni, Phinehas toh, Hophni toh amanin, thempu na atoh khom nau hiche muna chun Shiloh a hin, apau hi, Elkanah hi, kum seh le hin, kilhaina gantha thilto hi, insung mi a ding aga bol bol jeng ahi. Ahinla hilai a hin, achan nei dungjuiyin sachat ahom ji nei le, ama chan bouseh chan chu achang ji tan Hannah chun ahin. Peninnah chun achanute, achapate chan tamtah achan tha jin ahile, a-eng eng ahou ji tan, acha neilou pa chu ama hin noisena in anei tai. Hijeh hin nao neilou naobu chun nao anei nom mama tan. Hia hin athohgim lheh tan ahile, Shiloh a hin thilto a che chung uvin, ama hi janin thilto a hin ama hi Pathen angsunga chun, Eli thempu masanga chun atao tan ahi. Hilai ataona cheng hi agil dan hi ana sim lhau tin. First Samuel bung 1 chang 10. Ahin Hannah chu alhase behseh jengin, Pakai henga ataovin, lainat tah in akap jengin ahi. Hichea hin Hannah hin kitepna khat anei jin, Vo thanei tah Pakai, nasohnu lainatna hi hin ve teitei jin lang, neihin geldoh teitei jin. Hiti chun nasohnu hi neisumil lou jen in, nangman chapa khat neihin sah poupou va ahile, keiman ama chu ahinkho lhum keiyin, asam votol lou helin koi jing ting, Pakai henga katodoh jing ding ahi. Agil mong mong in, burning desire. Tah, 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 tah chu. Pathen in chapa apeh teitei na dinga, neipeh le nangma kapeh jing ding nahi tia jong tao ngam ahitan, kitem ngam ahitan. Hia hin ataona hi, muphun chulchul a atao jeh chun, oging hilouvin, muphun chulchul a atao va. Phat chun Eli thempun aven ahile, jukham ahisah in, sava ahisah tan, ahouse tan. Ipi dinga kham pumpum a tao nahim tia, musit tah a ahou laijin, nasohnu hi mi genthei kahi. Pathen henga hin chapa kathum ahi, ataona thu asei tan ahile, ahin hethem tan, Pathen in nathumna chu nangaipeh tai, ati. Hallelujah. Asei bang bangin, a inneipu toh akithimat tan ahile, chapa masapen Samuel chu ahung peng tan ahi. Hallelujah. Minu taona, tao tah tah ho taona chu Pakai in asang. Akitepna bang bangin akitepna chu asumil tapon, achapa hi manthei ding ahi kahsen, Shiloh khoa ache tapon, ache chen achapa todoh jing dingin chun, a inneipu koma aseiyin, a inneipu jong pha asahpeh, nasei sei hihen atin. Pathen henga Samuel chu Eli thempu koma agatodoh tan, Pakai a dingin alungthim atahsa ahinkho, ahinna pumpin agatodoh tan ahi. Hallelujah. Agatodoh phat in chun, hiche nikho in ama kipa behseh in, galjol la asan, kipa la asan. Hiva ala cheng khat le ni hin simlhang katin. First Samuel bung 2 chang 1, chang 2 na a chun, Pakai tobanga atheng dang aumpoi, nang tailou khatcha jong aumpon, eiho Pathen banga songpi sona son thei khatcha aumpoi. Galhatte thalpi chang akihe bong soh tan, mi thalhom chu athahat doh tai. Oivava an naten neh ding akilo thu tauvin, agilkelte la avahsoh tauve. Chabei a achingin jong cha sagi jen ahing tan, cha tamtah hingnu joh don louvin aume. Hallelujah. Pakaiyin mi athisah a, cho jong acho hing ji ahin. Noimi gamgei a apuisuh ji a, tho jong athodoh ji ahi. Pakaiyin mi avaichatsah thei ahin, ahousah thei ahi. Aman suh jong asuh nem ji a, choi jong achoisang ji ahi. Hallelujah. Nam sung kikhelna hung lhung ding ahitai. Ahou ho hung vai ding, avai ho hung hou ding ahi. Hallelujah. Tahsa khomu lou hon, lhagao vin khomu uvin, tahsa khomu hon, Pathen kiphona lam amu pha tapouve. Hallelujah. Pathen natoh thil kidang ahi. Hijeh in tuni hin, Hannah taona sangpa, El Shaddai Pathen, tunia jong eiho taona san ding ahi. Hallelujah. San jong ana san chaisa ahitai. Hin thinglhang gamsung tileu hen tuni hin tekhinna dinga hin, thinglhang gama, Manipur gam thinglhang gama, isopiu, ibete ho, Naga, Kuki chengkhom. Tuni in, ichenkhompi hovin jong, noise tah in nabol uvin. Kidou hihen lang, kinah hihen lang, tha hijongle, tu chunga tobangin, sangin vang chun, Gimnei mo jep in ti dei vangin, noise tah in, iji ichate ho kichepna in, mihem tha mei mei hilouvin, gancha that bangin athat uvin. Hichan gei chu eina noise bol uvin. Ahin, ipu ipa teu khat le ni, akitah ho jal le, alhacha ho khat le ni, kitah ho taona jal in, Pakaiyin alhagao in eivil tauve. Hallelujah. Thinglhang gam a kicheng cheh, Christian cheh kihi jongle, amahon Pakai aw ja pouvin, nang le kei in ija tauve. Hallelujah. Tuni in, itaona ho jong Pakai in eisanpeh uvin, tunia itaona ho jouse Pakai in ahetsa ahitai. Ahin Hannah tao banga chu, lunglut tah a, jukham banga taodoh tina ahi chu na. Khamngol banga, lhagao a khamngol a, adei angaipa chu chan teitei na dinga chu tao ahi. Hiche bangin tuni hin, mitlhi pumpum in, muchena tu tin kap pumpum in, nampi a dingin ana tao utin, hiche jouse itaonau bul kipat theina ding le Pakai in eikou lonau pipen, na nam pumpi uva akidalha nom louna diuva keima tah in kahung vil nai uve. Hallelujah. Keima nam khat katun ding tengle, vantil ho jong kangansei pon, leiset leng le lal ho jong kamangcha pon, keima tah kakipatdoh jeh a katun ji. Hallelujah. Thupi mong mong. I nampiu tungdoh dingin, nampi lengpa, nampi Pathen, i Pakaiu Jesu Christa ama tah in eivil tauve. Hallelujah. Koima tun ingai pouvin, Pathen eitun diu ahibouve. Ihoupa uve. Ama mong mong in eitun diu ahi. Laitah hi, tuchung Pathen vilna, aloupina chu ahi. Hichun Israel te ho jong Canaan gam, gam jong, nam jong atun theina dingin Pathen ama tah akipatdoh in, avantil ho mangcha in, Canaan gam alosah in, nam lentah tah ho masanga adinpi in, gal asol, ajosah in. Aumlou gam, Canaan gam chu Israel gam aso tan ahi. Hallelujah. Amun mama Canaan gam chu Israel gam asodoh tan ahi. Hallelujah. Tunia jong Pathen in, hiche gam ipu ipa te uva kon a ina toupha gam u hi Pathen in ama gam tep gam eisopeh diu ahi. Hallelujah. Inam u jong ama nam dinga, ama tah kipatdoh a, aman atundoh kahse eidalhah diu ahi. Hallelujah. Hia chu Pathen eivil sungse uva dalha lou dinga kitempa in, inam pumpi akidalha khatcha umlou hela, khatvei in hetauvin, lhagao mangthai ding ho, damun meidil che ding ho, vantil gilou ho dinga, lhagao gilou ho dinga damun meidil sem ahi, mihem dinga sem ahipoi. Ahinla isopi ho ache ding tamtah akigong thotho uve. Amahon la kihet pouvin. Hijeh chun tuni hin Pakai in eithupeh bang uvin nam pumpi a kidalha umlouna dingin, lhagao mangte puikhom un, seuvin tong un, phat jousen, seiphat seiset thu hilouvin, itoh ding ikin u, lunglut tah a itoh jing theina ding u, verse semlou hilen chilai hi sao tin, isah chai chai u le taona item aban ban cha kan phon ji ding, minute 5 jou le, tun hiche ding tao tao te, tao tui lheh jongle hon, a topic chu, taona item chu, kan sei dungjuia, itao jiji diu hintin, guitan lou hela, ajo chan dinga chu, ina tao diu hintin, tun Pakai jana in, ibonchan, itibah pumpi kilhamsel na ding u tin, itibah pumpi mangcha in, Pathen thangvahna in kitilkhounan. Akangpan satah tah un na. Chulai hi isah chai u le, i hoidan lou diu ahi o. Kiti lou le, mi thum a che le, pu mo tong kikal sa. In lang. Kipanan Pa deilam bol in. Hichu Pakai lampi ahi. Najot lou ding ham ajui ham? Najot lou ding ham ajui ham? Hinkho hoilai jin chen tong in. Seiset japi na ging lou pen. Jachat louvin gel dan. Sen lang tongin toh phat ahi. Na lungsung kipasah in lang. Amen. Pakai jin na pachat ding chu. Gel in thanom in natong in. Gel in thanom in natong in. Tong jingin chim louvin tong in. Lhagao mang dingin lei aloi. Vannoi gam kin a vah len lang. Lhagao mangte chu puikhom in. Lhagao mangte chu puikhom in. Kipah in natoh kipapi in. Tohgim chu olna nom ahi. Ngai un, jaloi ding Pakai o. Hung e ti o chu ngai phat. Ka hung e ti o chu ngai phat. Hallelujah. Henge, mit na sing taute. I Pakai jong, i gal lamkai pau, i lengpau Jesun jong Gethsemane hon a lhagao gal ana sat ding hin taona in a ul thisan in ana long e. Stephen in lhagao gal Jesu bangin sunga asep li ho jeng ding jong ana taopeh na hi. Athilbol u hepouve, Hepa ngaidam in ati na hi. Mithengte lhagao gal sat dihtah chu taona hi ahi na hi. Taona meimei pon, lunggil tah a tao tahtah a Pathen jah thei dinga mitlhi senga maicham mitlhi tu hi Pathen lunglhaina ahi. Nam pumpi dinga taona guitan lou hilai na tao diu hintin. Eima hithei dan cheh in alhangpia ikitonau kan seiji ding hijongle, tuhin eima hithei dan cheh a chu itao diu hinai hijongle, tuhin ibonchauvin abohkhup thei chan bohkhup utin, akhatna a Pathen kouna chang atumbeh ana kou nam lamkai ho, atumbeh ana kou anina ho lhacha ho, athumna a ana kou haosa ho, nam sunga hi nang le kei kikhenna ding phat ahitapon. Khat suhkhel jeh a nam jong Pathen lunghanna chunga lungthei, khat tohphat jeh a nam chunga Pathen lunglhai thei ahi. Hijeh in tuni in akidalha thei umpouvin. Nam sunga nam lamkai hon Pathen kouna asuhbulhitna diuvin taopi utin. Nam sunga hou lhacha hon ngailutna a lhagao mang agahuhdoh jou theina dingu Pathen in maicham sutheng uvin ati banga Pathen thupeh asuhbulhit jouna diuvin nataopi utin. Abanin haosa hon gam pumpi Pathen dei banga asuhtheng uva, gampipa Pathen ahi ti ageldoh uva, gam neipa deisah dungjuiya gam hi ajah theina diuvin, akha theina diuvin taopi utin. Chule Pathen in nam pumpia dinga, nam mithengte dinga thupeh sangpi na eipeh u. Keiman nangho kangailut bangin khat khat kingailu uvin. Sah le lhang, chung le noi, sim le mar, soh le lhuma kikhen talou hela, ngailutna inam u kikan khoma, khat le khat kingailutna hi inampi uva, apuna ngailutna ichondoh sohkei theina diuvin. Hichang thil lia Pathen kouna o, van kouna changte in Ama nam hitah jeh uvin, anam theng ihina diuva, anam mi eikou nau, thupeh eipeh ho, hicheho isubulhit theina diuvin, mit le sengin, lainatah in, nam pumpi a dingin ana kap in, ana tao taute. Microphone hi na off ji lou diu ahi, hilai chapa hi. Amen. KNO lamkai ho dingin tao ute. UPF lamkai ho dingin tao ute. Kuki Inpi lamkai ho dingin tao ute. Zomi Council lamkai ho dingin tao ute. MLA ho jouse dingin tao ute. KCLF lamkai ho dingin tao ute. Christian Goodwill Mission Council ho dingin tao ute. Pathen khat ahi banga, eiho jong khat ihi theina ding. Lhagao mangailutna inei theina ding. Thina hinkho imandoh theina ding. Khat khat kingailutna tah inei theina ding. Hichu Pakai lunglam ahi. Hichu Pakai lunglam ahi. Pakai lunglam, Pakai thupeh ineidoh theina ding. Mihem toh. Ju le va ten bon Pakai kou noh jah thei a. Milim ho namdang ho kou leng ja tauvinte ati. Tuni chan geiya kou noh ja lou i sopi ho jouse hi iti lainatpi um hitam? Nang le kei kipana bangin anei naipoi. Nang le kei kinepna bangin akinem thei naipoi. Nang le kei hamphatna bangin ahampha thei naipoi. Tuni in nam khat ihiuvin, insah inlhang jet le vei a adim nalai in, tuhin anina ahin, i nam sung uva meithai ho, i nam sung uva chaga ho, i nam sung uva tibukim lou ho, i nam sung uva galjam ho jouse ding tautin, leiya meithai chaga tibukim lou hi a, vanmun jong achan kha diu hi iti lainat um hitam? Leiya jong kinepna bei, vana jong kinepna bei hi kha diu vang pohnat um behseh ahi. Meithai chaga tibukim lou hon vanmun a chan inei khom theina ding uvin taopi ute. Galjam i sopi ho jouse uvin, hiche gal hi Pakai kouna ahi jeh in, galjam ase asen chan geiya, naonoi chep geiyin ateh akhangin bonchauva Pakai kou noh ajah uva, lungkisih pumpuma Pakai lama hung kihei uva, athi amang insung jousen jong Pakai belna anei uva, amang thei leiya gou khol louva, vanmuna gou akhol joh theina ding uvin, lungchang thah, thathah, ngaitona thah, i sopi ho ding mong mongin, hicheng li ho dingin chun ana taopi kit taute. Lunggil in na tao kit u tin. Athumna dingin, athisan a hinkho phal a, nam ngailutna jal a, athisan phal a pang. Tuchung gal kihou hilou, gal masa hin ahung lhung ding ahi jongle, tahsa tah jong kibotpi ngai jin, nam sepai ho, tuni chan geiya gunoi meinoi a pan eilahpeh ho, amaho dingin tao u tin, volunteer ho dingin tao u tin, chule ichennau India gam government sepai tuchunga atahchan hung tamtah aumin ahi. Christa a dinga sepai panga tunia hilai muna nampi dinga lhagao galsat ho dingin jong, tahsa sepai hihen lang, lhagao a sepai hijongle, tunia Pathen in nikho hijat lhagao meitih khom thei a eikoinau hi nampi a dinga khompi nahi nahi. Nampi a dinga thaomei vah nahi nahi. Lhagao galsat, lhagao sepai nahi nahi nang jong. Hichun lhagao sepai, Christa sepai ho dingin, nampi thalenga lhagao galsat hilai muna ho dingin jong, tahsa lhagao sepai ho jouse dingin, hinkho phal a, thisan phal a, mitlhi phal a, aphat jouse senga tao ho jouse ding le tahsa tah galdou ho jouse dingin, inampi uva bonchauva dingin taona namangpeh kit u hite, sopite ho. Amen. Hallelujah. Lunggil in ana tao kit u hite. Nute pate alal dih ho chun tou mun a jong itao thei u hintin. Tuhin ading thei thei ana ding kit u hitin. Bohkhup a katao a nop kasa joi ti ho jong ama thu hintin. Ahijongle, ading thei thei, ading nom chan, din pumin na tao kit u hitin, khatna a chun Pathen in insung pumpi asuhbah theina dingin tao u hitin, Michael Vantil atahsan ho dingin, Michael Vantil jong kavailhunsah tai tina ahi, hallelujah. Insung kiti tengle nu le pa mopohna alen e, nu le pan chate hi khangsom phattheina dong ding chate hita jeh uvin, Pathen deidan a ikhohkhah theina ding uvin, Pathen a konin nu le pa jouse a dingin chihna, hetna, insung vaihom themna kithum u hitin. Lhagao galsat ji kithum u hitin. Chule cha le naote ho jong leilama jong lolhin pachatna anei uva, Israel te Pathen tahsan a tung e, nacha jong tun thei hina dingin, cha le nao khangthah te dingin tao u hitin, leilama ding jong, lhagao lama jong Pakai in adeh a, atahsan ho insunga kona Christa sepai Pathen lunglhaina lhacha Samuel banga pendoh theina dingin kithum u hite, insung uva konin. Lei phattheina ipi ham? Lei kichai le kichai tai. Vana gou tamtah kholdoh thei ding Christa sepai Pakai in eiho nam kiu hilou, vannoi salvah dinga eikou u ahi, hallelujah. Hijeh chun hetna naobu a kona Samuel akisepdoh bangin, insung uva kona atahsan hon Elijah in Pakai koma atao tan, Baal anga bohkhup lou Pathen in lungdon tah a um laiyin, mi sangsi kakikhendoh nai tin ahi. Inam sung uva Christa sepai Pathen lhacha kitahtah, tunia lhacha dihlou jouse kheldoh ding, hallelujah. Lhacha pha kithum u hite, hallelujah. Chapa, chanu pha kithum u hite, inampiu. Tu khanga hon muthim ahin polut in, khangsona hon vah ahin polut theina dingin, lhagao lama Christa sepai ita ichateu tahsa lam kiu hilou, lhagao lama lolhing chanu chapa thum u hitin. Ichate ho lhagao chihna thumpeh u hitin. Achung uva Pathen lhagao thilbol theina, achung uva lhun theina ding uvin chate dingin tao u hitin. Insung taona ahi. Anina a chun Pakai in abung abunga ikikhen u chim aum tai. Daltanna bang la ikisun ho chim aum tai. Eima houmun bou a natoh chim aum tai. Pathen in hicheho jouse eisuhchimpeh uva, nel chunga insa ho jouse asuhchim a Pathen angailut kouna songpi chunga Jerusalem houin asah phat banga, ni thum nia ana tundohsa houbung Pathen in hou khat na tahsan khat na inam pumpiu houbung aman aphudohsa houbung hi athahbeh a sisa hi atundoh thah kitna dingin tao u hitin. Athumna a chun nam sunga Pathen eivil lo naopi pen, eivil lo naopi pen alaltouna dalha hung hi lhagao mangthai khohsahna ibouve. Inampi uva lhagao mangthai jouse, chonset thanga o nalai ho, muthim noiya um nalai ho, Satan songkul a tangden ho, gammang ho jouse, kelngo hi a Pakai olja talou dimset nalai e. Hicheho jouse dingin taopeh u hitin. Hicheng dingin chun lunglut tah in Pathen eipehna bang le lunggil eihoupina cheh bang uvin, Lhagao Theng kithopina changin ana tao kit taute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lunggil in tao kit u te. Lunggil in imu bou phonsah in tao kit nalai u tin. Semtil a kon in Pathen atohgonsa subulhit dingin, lhagao mangthai ho le inampiu gelkhohna jal in, van mun a chan inei teitei na diu le, leiset a jong hiche nam mite Pathen hi Pathen ahi ti vannoi in amudoh theina dingin, Pathen tohgon loupi tah in gong tan. Hiche dinga Pakai in amijahpa gollhang Ned Robert dingin tao kit u tin. Alunglhaina natong alhacha teni dingin tao u tin. Inneipu Thangsei ma dingin jong tao u tin. Nampi lamkai pipu a Pathen eilhanpeh u chamna lamkai Pu PS dingin tao u tin. Doctor Hagin Pathen chihna apeh, kapeh mama keima koma hung kile ding ahi tin. Hallelujah. Pathen apeh chihna Pakai ding amangcha in, ama dingin jong tao kit in, Pathen angansena kitup tah a tohlhah theina ding. Gal lamkai a Pathen anganse Pu German ahin. Ama dingin jong thaben Pathen in meichang athina a kona ahuhhing sai tai. Hallelujah. Pathen phatna isuhmil thei ahipoi. Ama chunga Pathen loupina kidang tah in kiphong. Nampi phatthei homjah dingin Pathen alhachapu Pastor Thongkholun ana lhangin ahi. Ana hopjah sah tan ama jong gamthim lhagao mang tamtah amat theina dingin, Pathen angansena aumna muna atoh jing theina ding taopeh u tin. Chule Pakai in gamsunga thuneina mipi thunun theina ding, Pathen in Doctor Lamdinthang jong mopohna lentah ana pen ahi. Akim thei aumpoi tuni in. Nam a dinga apeh jeh chun, nam a dinga amanchah theina ding, ama dinga taopeh kit u tin. Chule Pakai in atumbeh ana kouva hilai muna houlhacha, chule nam lamkai, chule haosa, gift akhut tah a apeh ho jouse dingin taopeh u tin. Talent vui mang louva, avei kan uva, Pakai in lungthim chihna apeh uva, gul banga, vakhu banga nunnemna apeh uva, muthim gam salva aum theina dingin, Pakai a kon mopohna thilpeh chang ho jouse dingin, lainat tah in, amopohna chan banga asuhbulhit theina ding uvin, mitlhi pumpum in nampi dinga apeh u hi, ama chan chu nang le kei chan mama ahi. Avui mang a le nampi vangse ahi. Avei kan a le nampi a dinga avei tung ahi. Amaho jouse dinga thahbeh in ana taopeh kit taute. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Akapte kapiuvin. Akipahte kipapiuvin. Isopi khat natna chu ei jong nat thei. Isopi khat kipana chu ei kipana jong ahi. Kipa ume, kipa ume. Hallelujah. Ilunggil uva ana tao tao kit utin tuhin. Khat in sei kit katin, Pathen in kiphonna dinga alhan hiche mun theng hi Pakai in eilhanpiu ahitai. Hallelujah. Tonsotna dinga mun thenga eilhanpiu ahitai. Avantil ho ngahmun eisahpeh sah tauve. Hallelujah. Avantil ho taona jal in jong eivil jom tauve. Hallelujah. Oh, Pakai phatna hi ti dan a kidan hita. Hichun hiche muna, hiche mun Pathen in kidang tah a ajah jinga, hilai muna Pathen loupina imu bebe na dingu le, adih in hilai muna hi nampi kouna ahi jeh chun, vannoi pumpi ahin mu ding ahi ti jeh chun, hilai muna kelkot kalha hung vahlut taphot, gamla hilang nailam hijongle, hilai mun hung ho jousen Pathen loupina amu uva, khutgo kiva kile louva, damna ngaiten damna amu a, kipana ngaiten kipana, lungmonna ngaiten lungmonna, chihna ngaiten chihna, hetna ngaiten hetna, lolhinna ngaiten lolhinna. Hetchet nom photchet nom a hung ho jousen khutgo kiva kile louna dinguvin, hilai muna hung vahlut ho jouse dingin jong, amuna ding le ahung vahlut jouse a dingin taona nei kit ute. Amen. Mun hijat um a Pa, mun hijat um jongle, nangin Pa, nangin na Pa cha lei cha te, hi a te mun a Pa, ngailutna jal a, na kisem na mun Pa. Nangin Pa, ka nampi u kitoh theina dinga, nangin na melna ko na mun Pa. Amen. Hallelujah. Mit sing lai utin, ilung uva Pakai geldoh utin, lhasu hel pou tin, vanlal touna Toupa Pathen loupina geldoh jing utin. Tunia hi koima koma tao hi pouve. I Pathen kom bouva tao hi bouve. Ibonchan ding utin tuhin. Itong mun chan in ding utin. Tua hi kipa thu isei diu tai. Hallelujah. Michang chang mala Pathen ngailutna, insunga Pathen ngailutna, mi khat jong, insung khat jong hilou, nam khat chunga, inampiu chunga Pathen phatna ho geldoh ute. Simmo hite, simmo hite Pakai phatna ho hi. Simthei ho Pakai in. Ka khut tah in thil dang ho hi um hen tia ka um ahi. Nangho vang ka khut tah a ka sem nahi uve. Ka lim na melpa ka sem nahi uve. Ipi jeh ham ka chenna dinga ati nahi. Hallelujah. Thilsem kidang chu mihem hi ahi bouve. Vantil ho jong asem a kidang poi. Mihem hi ipi hijeh banga eingailut uva. Mihem chapa hi ipi ham hibanga eikhohsah u. Pakai jin Vantil ho jeng vang ka thisan ka lhatdoh poi. Nangho bou hi van gou nalo theina diuva ka thisan ka lhatdoh nahi uve ati. Aloupina lom lom. O, Pakai. Thilpeh chungnung pen. Thi nunga Pakai o kija dem kitia. Lhagao bou hi nung le Pathen o kija dem kitia. Ahing lai changa Pathen o ijasah u. Hiche kalval a kipana ding umpoi. Lhagao va ama tah in eivil nau kipa thu sei u. Aloupi e, aloupi e, akidang mong mong e. Athilsem jouse eiho lama apansah kit nalai. Avantil ho jouse gal eisatpeh sah uvin. Eijal le ding uvin eipe uvin. Imelmapau jong, imelmate ho dinga Pathen ho jong ahentom kit nalai jin. Keng toh chotpha in eineipeh uvin. Ahin hentom in. Nam lentah tah isang uva. Alethuh a hat jo tamjo te jong tuni chan geiyin chat thei louvin eilhahpeh u. Lungmong tah in tao thei in eikoi u. Gal laitah in ama vahchoi in eikoi u. Eiti khanga taokhom thei lou te eitaokhom sah u. Eiti khanga ana kituhtuh lou te eikituhtuh sah u. Thilpeh lah thilpeh chungnung pen. Vantil hon adet mau. Vanmi hon jong akhol jou lou. Mihem in jong chihna het dou lou. Hetphah hoi hilou ngailutna eichan tauve, amen. Ngailutna eichan u hi. O sopi. Ngailutna lem hilou hi. Atah atah ngailutna hi. Christa mi ngailutna hi. Iti gilagil hita. Thilpeh chungnung pen ngailutna eipeh jeh in kipa thu sei uten. O chu dem in, mitlhi pum in tuhin, eima hithei dan cheh in ading nom ding atou nom tou. Mitlhi pum pum in, lei kile pel in, Pathen phatna ho sim u tin kipa thu sei taute. Amen. Hallelujah. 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 jouse lah a nang vangphapen a neilhendoh jal un kakipah, kahin thangvah. Thi jouse lah a mi hamphapen a chanvou neichansah jeh un kakipah uve, namin kathangvah uve. Thilsem jouse lah a chungnungpen a neisem uva, hatchungnung Pathen, cha khasa a neisem tah jeh un kakipah uve, namin kathangvah. O Pa, mang theilou ding tonsot gou, van gou lo ding cha a, tahsan cha a neisem tah jeh uvin namin kathangvah. Lei thilsem jong hilou, vana vantil a jong hilou, Pakai, tunia nang, O Pathen, thilsem lah a loupi pen a neisem uva, nang neijahsah uva, neivil nau aloupi. Kahethem jou pouve Pakai. Kahil them jou pouve, kahethem jou pouve, neingailut nau hi. Hethem taveu hilang Pakai, vahchoi chim pouving kati. Vantil gilou hon damun a che thotho ding, meidil a thi jongleng khoh apoi ati. Neithatdoh tauvin atin ahi. O Pakai, tuni hin thiu jongleng van mun kachan diu hitan, namin kathangvah. Amen. O Pakai, lhagao tahsa nia sumanga damun lelut thei thanei nangma nahi. Lhagao tahsa nia huhhinga, ahinga jong van mun lhut thei nang nahi. O, amangthah ding tamtah um jongle Pakai, keiho nam vang kamanthah diu nanom poi. Natonsot van gou lo ding le na angsunga nangma vahchoi khom dinga keihon kangalal sang uva, nangma joh nalaltouna namun thenga neingalal joh jeh uvin namin kathangvah. O, nu nao noi chep lai, anao asumil poi. Heimil khat a jongle Pathen nang vang nasumil poi. Eisumil lou Pathen nangma kathangvah uve. Vahchoi thangvahna tonsot kumkho in nanga hijing hen. Kakipah uve Pakai, nangma ngailut kachan jeh uvin, nangma kouna kachan jeh uvin, nangman kanam mipite avahmang ho, vannoiya avahmang ho jong nahenga kahin puilut kit theina diuvin, Lhagao Theng thilbol thei thah neipeuvin lang, mopohna chunga kon kachanna ho tuni kiu hilouvin atonsot atonsot in subulhit dingin, chungnungpen Pathen Lhagao Theng kithopina ngaijin, thangvah pumpum in, tusun a namithengte nalhacha ho jousen, Christa sepai hon gal kasat khom uva, katao khomna ho jouseu, kathum khel, katao khel ho neingaidam uvin lang, aval um jongle Pakai nang neilah mangpeh uvin. Ahin nakouna thu toh kitoh a kataona ho cheng vang, chang khat jong Pathen nangin ajat 30, 60, 100 chan in neisuhpungpeh diuvin. Keiho kiva ding hilouvin, vana vantil ho dingin jong, van mite ding jong kahung taovin ahi. Nathilsem cheh kahi jeh uvin, chungnungpen Pathen, loupina thangvahna nangma hin pen, kalengpau, ka Pathen u, kangai penpen u, kaluchang u, Christa Jesu minin kahung taove. Amen. Khutbehna nei ute, kipana mong mong in. Tunia dingin taona chu hichan a chu kichai tan. Chungvan mun nom a ti chu, joule kikhenna la in, vahchoina la in, nasa khom utin, eichu, igaljou nau la mong mong, ahin alachang mong mong jong kha gilin, aloupina kidangin. Tuhin, Israel te Pathen avil lai u nikho hephalou ho, avil lai tah u chapa nikho lai hephalou tamtah ana um uve. Solchah Paul ho bang chu khonung lim hi chu na. Khonung lim, khonung lim. Khonung a hung lim doh hi chu. O, ama joh chu ham Pentecost nia banga chu Juda mi 3000 ho numei chapang simlouva hung lim doh tau chu. Hiche Jesu nathao a namat pau chu Pakai in huhhing a le Pakai in, Pathen in Pakai le Christa a atun ahitai. Amit le mo kikeo tan, koi ahi hedoh tauvin. Kisih pumpum in, khonung lim hijongle, aphat hon in, adam sung uvin alimdoh khauvin, Jesu chu koi ahi muchen tauvin ahi. Paul in jong khonung kei in, khonung lim thu asei ahile, Paul jong chu Haokip hi dan chu khonung lim na. Tunia, ipu PSC le khonung lim hitalou pi chu. Hallelujah. Aphat cha lim hi chu, lim gei hi chu. Eitilou le Pakai in nampi lamkai pipu dinga katun nahi ati hi dam. Hallelujah. Kipa mong mong in, khonunga hung limdoh ding ho hi, kou nukhah ho hung hi ding u ahin. Eiho Pakai in chang at masat ho chang tah ho chu ihiuvin. Akia nukhah jong hung um ding ahin. Hallelujah. Tuni a hin Pathen phatna ichan nau hi aloupi mong mong in, hiche lah a hin Pathen kouna jat jouva, hiche mun thenga kahung valut jouva, keima tahsanna a kakisuhchet dan, lhagao lampang thua sei kati. Lhagao thina thua. Pathen cha kahi a, abana Pathen lhachana kahin toh a, toh lou ding, bol lou beh ding kana bol ho. Tuni in Pathen jong hen tin ngaidam kakithum sai tan, nangle tuni nikho hin mipi anga, Pathen anga hin, Pathen kiphonna mun thenga hin kahin seinom e. Henge tahsa lama chun, neh le chah lampang dol a chun, Pathen jal in, inu ipa jong neh le chah ana them jeh chun ei jong, neh le chah lampang mong mong a chun, khatvei hi, 5 ml hi deham, kaloi ho toh volleyball kakichepna uva goal kajo chu. Nang jong nabol teitei de ti jeh uva, 5 ml hing deham chu kate chu, black dog kati uva ipi tiu ham. Hichu ana ana kate kha chu hin. Adang vang katep kha poi. Abanin Pathen jal in lungsunga thenna kicheh tah Pathen in lungsung thenna eipen. Hallelujah. Sopi jouse ngailut theina lungthim khat hi Pathen eipen. Abana tu chunga lhagao thina thu ahin, henge, phat chan in polut uve. Nang sei sei hin ken sei nange ti hi di dan ahin Pathen in. Lhagao thina thu toh kisai hin kipolut pai hi. Ti chu tebe to. Ti tebe se ko. Kikhen phei jep to na. Alai to na, alai to na nin hin to. Jesu mina nakiman u ta chu. Nahet nauva? Jordan seu le, Lhagao mei nakihal lih diu ta chu. Amani hi khat hi Saikul, khat hi Jiribam. Achomcha hung kipo hon ahin na. Amani tha dinga kibol cheh cheh jeh a chu lainat um val in. Satan in hitia hi ihinkho hi sim jou lou, amun amun a hi nitin a ihinkho nidan tin a lah hi. Khatnu didi kho akhut akiatna kho nasa mong mong in akhip tan. An kute koma bi ni an he ta lep ma hin. Katha de ti mo tha ahin. Ithiu phat le ikap uvin, ikitom uvin, akichai tan na. Ithi masang uva chu, thi ding chu ihiuve. Hijongle Satan in hitia a-eng bol a atha kiti hi lainat um in. Pama ve le asunga ve hon ikidemto uvin, ikiseise uvin. Pathen in lhagao mang huh uvin ati chu. Hiche Satan in atha ding ho, ihuhdoh ding u hi Pathen in adeisah ahi. Hiche ihet them uva, ikitaitom, ikidem sang uva chu ipankhom diu ti hi ideisah ahi. Jiribam a pat a acting bol a hung hilou hi ama hi. Hichan gam hung lhung hi dam ding ngaicha. Saikul lang Maojang a pat a lai hung lhunna ding chu thil bai hilou ahi. Thinglhang a pat a Saikul, Saikul a pat a chu Kangpokpi lang, Kangpokpi lang a pat a lai hung lhung ahin. Agen agen thei sum le pai neilou, ana ana hung lhung u dam ding ngaicha. Lai fa ve hon, totna nei job bol dan in igel uvin, gam le lei ikhen doh jiuvin. Hiche lhagao hi Pathen in itna in sol e. Hilai nampi meiti khom jousen hiche lhagao hi huhdoh diu ahi, eiho. i sopiu lhagao ahi. Hallelujah. Lungthim chenna na tao tin Satan ho hi Jesu mina ipi gel a ipi bol ham hung kiphonsah u hitin. Hichea chu i lungthim cha i do diu. Adalhah lou le lhagao mei a i hal lih diu ahitai. Praise the Lord. Hin dong pan o langa chu. Iti la tha got ham. Ipi ka het na ti nang sei ta, ipi. Thilha ong ka ong. Thilha. Thilha. Ipi jeh a na bol? Ka deichat na. Na deichat. Amai Maojang nu ahi, Saikul nu. Hoilai a nan mu ham? A school kaina a pat. A school kaina a pat a. School kai lai a pat a nan jui ta chu ana. Ipi, i na lo ji am, i na lo ji am ha? Chi hi. A khut at na lang chu ve bo chu. Kimu pha a chi. Kimu ve ta. Chulai hi. Ki at di chat na hi chulai hi na, chulai ka hi. A at sa. Chi, ipi jeh a na bol sau ham? Na ho bol ham? Ipi dinga? Ipi dinga na bol sau ham che? Ka eng bol lo he. Ipi ding na ti ong ma he, ipi ding. Ipi a ja ding na ti ham? Chenpi ding. Kichenpi ding. Nang thilha na kichen thei diu ang? Ka tha jou kichenpi. Na tha jou teng le kichen thei ding. Oh, lhagao na kila got na. Chia chu Pathen nom hi a le. Tuna chulai muna Jesu mina na kiman ta chu nom am? Ha, nom na sa am? Veta, veta, na chunga lhagao mei chan veta. Veta, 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 veta. Hallelujah. Veta. Veta, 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 veta. Hai, veta, veta, veta. Lhagao mei chan veta. Jesu mina. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Nom nam ta chu. Ipi ham vet ngam lou chu ta. Ka hal tong deu ta. Ipi ham vet ngam lou chu. Ipi ham vet ngam lou sei ta. Ipi na mu am? Vetou ta, chunglang chu veti le tun. Ipi na mu am veta. Vetou ta, vetou ta, vetou ta, vetou ta, hai nam vetou ta, chu, chu. Chunglang ipi na mu am? Veta, veta. Ha? Veta, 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 Jesu mina. Ipi ma na vet ngam lou sei ta. Na vet ngam a? Ipi na mu a? Lhagao mei. Lhagao mei na mu na. Hallelujah. Lhagao mei ti khom hiu chu la. Na tha got chu na. Hitia na tha got ham sei ta nai tam. Iti le na tha ding? Kum lhun di kon lang le. Kum lhun di kon le. Iti na tha got ama? I na lua na tha ding ham? Ama le ama kitha sa. Ama le ama kitha sa ding. Ya, chu tunia Jesu mina kan man u ta sa. Chumi midang te le. Ama hi la. Ama hi le tia nan bol pan u ham? Hoiya na mu ham sei ta. Ha? Hoiya nan mu ham sei ta. Sei cha cha ta khuti lo le ka hal di do ne ta cha. Ka ni li a. A kichi cha me o. Ka ni li a nan mu na. I nan long hoi lang hang ong. Thianjang. Thianjang chu hoi lang. Hoi lang gam ham? IT Road. IT Road lang na. Oh, a chewa chu ka ni le a kon na nan mu na. Adang ho jong na suboi vam? Ama hi na suboi na tha got ham? Iti le. Lha kit le. Lha kit le iti na tha ding. Ka kitha sa ding. Iti kitha ding. Kikhai li ding. Hoi lai a? Gamla a. Na su to man ta. Lha kit na gamla a kikhai li ding na. Tun hin bol ta una ve ve nge. Ijat na kon va ma na tha got na min ve ta. Chunglang ve ta, chunglang ve ta. In the name of Jesus, praise the Lord. Hallelujah. Nom am? Nom na sam? Hallelujah ta. Hallelujah ta, hallelujah ta, puma hallelujah. Ata sa, sa jong ta. Nom am lai hi? Iti am? Iti na sa lai hi? Ha? Jiribam a pat na chan gam a hi an kuten an po chu. Kukiang lai. Ka hal li du ta chu, abon a hal li ding a ka koi. A kon a kiang jong man thei ta lou, neo cha cha gam ta. Chule tha got u chu na. Ka hal li du ham? Abon a ka he abo du ta chu. Ka kicha sa ju e. Thei ta la thisan hom ta chu na, na su kang bat tau hi la. Diam na thil bol hi, no ka ong thilha ong. Thilha. Thilha na hiu na, hoiya cheng ho? Gamla. Gamla ho. Ai tai mi na tha, na tha jing u chu na, na ho hin. Diam chi, tu na na ho na tha mi. A kon thei thei kon ta. Hin kikou be ta ja nam thil te. Hin kikou be o. Hin kou be o. Hin kikou be ta. Ahung kon be dim ta lou. Ahung be dim ta lou. Ha? Ahung be dim ta lou. Um ta lou. Um ta lou. Tai ka tha ni ni na da la dam kilhen ta. Ka da la. dalha ding e. Na dalha ding na. Chang chu dong a dalha ding, dalha lou ding. Na ngah thei diu. Ha? Na ngah ding ham, na ngah lou ding? Na dalha ding. Na kikhai ni sa. Na dalha ding. Nan bol kit de. Na bol talou ding. Iam na thil bol, nan suboi kit de. Jesu min in nan bol kit le ka lo diu ham? Kisei hon da. Ha? Nei tha diu. Na thi. Nan suboi kit le ka lo diu ham sei da. Ka tha diu na. Ahoi lai pa na na pon hon dam kit hon da. Che, che, um chan kha ve ga thosah ta diu te. Thosah. Hin bol ta, i na lo jam hin bol ta. Nang jong tho ta, tho ta. Na yang bol dan tho ta, i na lo la thi dam han ta. Bol ta, bol ta, bol ta, bol ta. I na lo la, i ti na yang bol jam ve sa. Hallelujah. Jesu. Bol ta, bol ta, bol ta. Hiche tahsa hi control a bol hen, lhagao bol hen. Thilha ten iti i control uva. Mihing sunga thilha lut thei pon, Pathen jong natong thei poi ti uva. Bol ta, bol ta, bol ta. Nasatah a hethem lou hon chi live i ve leu hen na. I kichi diu ta chu. Pipi na lo. Thilha ten mihing ita hi eng bol thei hi. Thilha te loupina dia chance kipe pan a kithat ding jeh chu thilha chu itobang ham. I hetna diuva kivetsah ahi. Lhagao bu chu Jesu mina i thunun nau vetsah nai. Thunun na kivetsah nai. Iti a sut poi jeh. Phat kipe ama hi kilamsa kivet nom mai poi. Mou thah khat hita kibol chu iti hithei ding ham. Bol ta, bol ta, bol ta, bol ta, bol ta. Jesu min kithol ta, lung jon ta. Nang kithol suh ta, kithol ta, langa khun, na lu langa chun kithol ta. Jesu min. BP an khiva kiang a jong ka re, ka re, ka re. Nang la, tou doh ta. Chu, chom be sa upai lou ta, chai ti ri ta, hai ba kilo. Tou doh ta. A mital thing lo ngan kia avin tulai nunga hon. Bol ta, bol ta, bol ta, bol ta. Thol lo len ta, nang hun val ta, nang hun, nang hun. Ni ma nang hun kisu ta. Thilha nei han ya na. Jesu min. Hallelujah. Pathen chate that ding, sumang ding kigo thilhan Jesu mina na kiman u. Kithol lha ta, nang kithol lha ta. Ahat ho, mi that thi ho, nei choi that that ho le, ki ol dom di ya. Cheta, cheta, i melmau Satan hi tha ding hi. Ai che that ding hi Pathen in lhacha tampi eipeh na ding a i tao diu. Khat le ni se sen jo chi ei tapoi. Bol ta, bol ta, bol ta, bol ta, ipi ham. Le, le. Ai, ha? Jesu mina. Chelanga, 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 chelanga hon ta, chelanga hon ta, chelang, chelang, chelang. Chelanga hon ta lang e. Hon jon ta. Hung be ta, hung be ta, hung be ta. Jesu. Chulai chu na pot thei ding tam. Kithal se ta, kithal se nang lai chu. Jesu min in pot. Dalha ta, dalha ta. Dalha ta, dalha ta, dalha ta. Nazareth Jesu min in dalha ta. Hallelujah. Jesu min in potdoh, potdoh. Hiche tahsa Jesu min a dalha dinga thu kan peu. Dalha ta, dalha ta, dalha ta. Praise the Lord. Hallelujah. Jesu. Koi koi ta an pui ho chu. Ta hung ding on. Hoi chi pen ham nanga. Che na. A min ipi ham. Lhingdei Kim. Lhingdei Kim. O Kim pi na bol ha lai ta. Na nei mut ham. Hei ha. Kithou o, kithou o Kim. Ko na het tam. Dingdoh ta, Jesu min in dingdoh. Ama hi la koi hin pui ham o. A min ipi ta. Kim Ngaining. Kim Ngaining. Kim Ngaiting. Oh, na lal dan nan chu. Oh, Ting. Hao, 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 khangou, khangou, khangou. Ting. O, Ting. Na ha mut val te, kithou doh tou, tho pha nai te. Iti mo tha nai a. Ti chan chu nai mun ham. Na lupna chu ve ti. Hai, kati. Na nunga mi ho chu ve tang. Nani lai ta chu nom ta na nei mun han na. La khang ka ding han ta, la khang ka ding han na. Tui chu. Tui hin don lip han o. Tui vot, tui vot lheng don han la chu nang lip han de. Mani la kihe kha han pon tin na, hoi langa pat ni ang kihe tu han lou chu. Na lup khom han vang a. Ahung tho doh han a, iba lai na na lup ham ka tiu jong ama uva kom ana ho. Iba lai nam ham ti na dong ji ve se hi ve na ko ti tiu. A kho he nam nam ta kidong ahin. Tui jong hi a lipna dinga chu tui ga don a kilip ve to. Ahung lip doh hon na dinga kidon sa ahi. Na khut, na khut na kiat lam chu na het nam bai. Ha? Na het lou. Oh, veti, veti, ama chu veti. Atang chalai na. Chi chu, melsit dan chu. Na dei am? Oh, nang le lai nang lhun na het nam, Jiribam a pat na. Veta hung Jiribam gam khu chana pat na hung a lai hung lhun na het lou. Achu thi dinga confirm hita, tha dinga koi na. I chanu khat chu jachat da le jan na pon kihal lhan nua chu lesson hi chu. Pathen na thangvah nom am, na hung da ham, pulpit lang ang ta kam. Ama hi tu jan a Pastor Seiboi in a pon an hal lha chu hung ta, hung ta. Ni ama hi i kinga Boljang a mi chanu hin kikhai li go a pon chu, kikhai li na got pon chu. Counseling a jao a pengthah a dam ta, chi phat na chu. Hallelujah. A kikhai li got na pon chan chu, a jan lha pastor pa ka hal lha sa. Praise the Lord. Hallelujah. Ta amani jong kikhai li ding ta hi, a lung hon hung na vah ta ding. Hichi chu suicide hi ti ho chu. A nu a pa i ngoh ji uva, oja ho i ngoh ji uva. A kikhai li phat le lungdon vai jachat kei ji uva, Satan natoh chu. I chanu jong hoi doh ta na kipah am boi. Ka kipah in na. Pathen ka thangvah. Pathen ka thangvah e. Amen. Ka tou kun ta, ka tou kun ta. Hi mi ti bang hoi vo, mi chu la ka ra to va ka ve ne ka nim na ki ka. Tai chate ni jong dam hon dan lhagao thum tu jing tu jan a i hu to. Hallelujah. GMFDI muna lhagao mei ti khom taona nam tei le cho thum i kikhai li tei tei di ta. Hiti se se jong chu man tam lou ham ka ti chu. A ha na nam ngai lou a Pathen natong nom ha i kitho diu he. I kidem to lou diu he. Pathen thangvah um ta hen. Na kipah hon am? Oh, chate ni damna chunga khon ha biang na biang u te. Phat nin peu ka kipah ve. Kei jong ka kipah ve. Lhagao gal i sat khom nau. Hallelujah. Hiche a hi Pathen a lhacha teni chunga lunglhai mong mong ahi. Thil jeh dang jeh ho tong mihing ahi nai, mani lhasam nante hijongle. Lhagao mang tamtah, apat pat na, lhagao kichuna hi chu. Aji dinga deiloi, pi dinga deiloi hi chu. Tunin jong chudoh nom lhon tan. Lhagao gal eijopiu, lhagao eihuhhingpiu Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Tuni boncha min ding u tin. Chung van mun um a chu sao tin, kin tao chaina hin nei tange. Kipana o chu dem in sao te. Vel sem louvin. Hom tho tan lunggel in la changgel in sao te. Mipi tousah phot ding ham. Mipi tousah phot nung. Akidang behseh in kati jeh uvin. Ama hi tujan a chu kana jan boipiu. Pasal li tabang kitho jiuva adop jiu chi theilou ahin na. Akiang hi pum alang nia son theilou ngoi lha jing. Ahi chu kalunggel khat um a chu Pathen in atahsan lou hung kipupu ding ahi ti vanga chu ama hi atahsan lou ana hilouvin. Gal kipat til a ama hi alenpa sem ahi, het ding khat jeh tichun sei taute. Alenpa sem ho ahi ama hi. Nasatah in nam va dinga gal sung sese a. Amin a jong thihal hung lutna kana taopi hon. Hita chu alenpa sem ho ti taute na in ama dinga. Ana hi in. Ahi chu tujan a chu chi thei talouva, pasal mi li mi nga langin atuh uva. Akiang lang nia chi gate a lhun lhun a chu amun a chu ama hi tahsan le tahsan lou kot jong kithah lou ta chu sei taute na. Ati la mit na na chu tahsan a bana chu ina vet ji dia hung talou ti taute. Ipi kim dam hung talou. Yo jan ha chu. Hiti chu ta he khat nei ta nang iti la chi thei lou min sei. Kidang tah e kiang. Kalung dong ahi. Sunday nia hi, pate nikho hin nehkhom hin ima jong kati pon na. Ale, jan ka imut jingkah hi kapam chi nom in. Kahung tho ahile, kakong a pat noi lang hi chat thei talou ahi. Pum chat a chat thei talou ahi. Kakeng mu vang kachasah thei ham ham ahi na. Ale, gangchal a kaji kanaote kakou tou a. Lai maicham muna, taona, eimanpi ding uva. Chiute tia kakou ahile ahung tou uvin. Ale, kei jong Pathen kasun jeh a, Pathen tilou eidamsah ding um ponte kati jeh a, Pathen in eidamsah ahi kakipah e. Janhi eitaopeh vang chu kakipah mama in, apeh peh chun anom jeng in na. Ahivangin ajat den jeh chun gangchel in kasung thei pon, gate kalhun uva gari katohdoh uva chun kidang tah in a-ol hi hi kahe in na. In kalhun uva hi jun jong kadin thei lou ahin, katou muna kaji in eithahsah ahin na. Kidang tah a keima kakipatdoh a kache a jun kathah jeng, kadam a chu hallelujah kasap sap jeng e kakipah. Pathen loupi tai. An kaitho hen na. Min akaitho hin. Ache kailou le che theilou lhu jing ding a um hen na. Tuin Pathen loupina dingin adamsel, adamna pa hen na. Khatvei aman Pathen loupina ding kisuhlhap sau te, akeng ho hin pehlham intin. Adamsel mong mong tai ti photchetna ahi. Khatvei tou nang ding o le. Hallelujah. Chom thei di ba ha. Hallelujah. Chom thei e. Eiho Pathen agangpen ahi. Hallelujah. Sim. Enge apanna thei chan a ahung pang ding ahi, ama jong. Minute 10 u tin, taochaina nei tange. Van mi ho toh, vantil ho toh, nangma vahchoi khom thei nei koi tah jeh uvin namin kathangvah uve. Lhasetna la kana la hilouva, kipana la satheng nei koi tah jeh uvin namin kathangvah uve. Nampi ding le, atina lhacha teni chunga, mittah in tunin jong, natna chunga thuneina napeh ho, vantil gilou chunga thuneina napeh ho kamu uvin namin kathangvah uve. Misim, mikha, migilou chunga jong, ole athuh thei dinga Pathen, mihing chunga jong thuneina neipeh be tah jeh uvin, kakipah uvin namin kathangvah uve. Lolhing tah tuni program kan chainau, thangvah in. Tuni hilai muna tao ho jouse, online a pang ho jouse le, nanam deilhante, ateh akhang alen aneo kabonchau chunga, Pa Pathen mi ngailutna le, Jesu Christa mi lungsetna, chule Lhagao Theng kithopina chu, kachung cheh uva atonsot in um jing tahen. Mangphaute, mangphaute, tuni jana dingin damsel un.